Efallai bod chi wedi clywed am E.coli o'r blaen, ond be ydy o a sut allwch chi atal E.coli rhag lledaenu a halogi eich bwyd? Mae E.coli yn golygu Escherichia coli, cafodd y bacteriau enwi ar ôl pediatregydd Almaenig o'r enw Theodor Escherich, ar ôl iddo ddarganfod y bacteria ym 1885. Mae'r gair coli yn golygu o'r colon neu'r cyliddyn gan ei fod yn aml yn byw yng nghlyddion pobl ac anifeiliaid. Mae llawer o fathau E.coli nad ydyn nhw'n achosi unrhyw berygl i bobl, ond mae rhai mathau yn gallu achosi salwch difrifol. Yn aml, mae E.coli O157 yn cael ei drosglwyddo drwy gig amrwd a chig sydd heb ei goginio ddigon, yn ogystal â bwyta llysia a salad, dŵr neu laeth heb ei bastereiddio sydd wedi halogi. Gallwch hefyd ei ddal drwy ddod i gysylltiad uniongyrchol â pherson i anifail sydd wedi heintio ag E.coli. Y newyddion da yw y gallwch chi leihau risgiau mae straeniau niweidiol i E.coli yn achosi drwy lanhau arwynebau gwaith yn iawn, trin bwyd amrwd yn ofalus fel nad yw'n croeshalogi bwyd neu arwynebau eraill, oeri bwyd ar y tymheredd cywir, coginio bwyd yn drylwyr a defnyddio bwyd a diod erbyn y dyddiad defnyddio erbyn ar y label, hyd yn oed os yw'n edrych ac yn aroglin iawn. Mae helendi da hefyd yn bwysig iawn. Cofiwch olchi'ch dwylo'n drylwyr cyn paratoi, coginio neu fwyta bwyd ac ar ôl defnyddio'r toiled, newid cywyna neu gyffwrdd ag anifeiliad. Felly dyna chi, yr ASB yn esbonio E.coli. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i food.gov.uk.